balapnya anjlok, kepalanya juga udah patah ini karena terlibat mobil. Nah, ini bersama tukang ledeng. Oke, mantap. Nah, ini ada kasupatnya. Berarti kok di grendo dibentuk persegi. Ini rencananya mau di job karena udah anjlok. Mau sini dibakar loh. Ini di jalan Lapangan Mars. Oke, dari saya cuma itu saja. Selamat siang. Salam tukang ledeng. Oke, tekanannya kenceng. Ini di bawah Sanusi nih, tekanannya luar biasa. Iya. Titik mana? Keluar. Awas guys.